ayabak po kay kongan amakiramdam karing radyo at manalbe king kakatamang online live streaming. Pagmasusyan tayo ngeni ing banalamisa para king Biyernes bayo maleldo. Ing kapigaganakan king Nuan a Mariang Birhen de los Dolores. Iyabe tala kaniting misa ring makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan ng Carmelita Milet Ocampo at ing kayang familia, Linda Gadi David, St. Francis Academy, St. Ferdinand Medical Arts Building and Commercial Units. Para king matugumpeng eksaminasyon ng Elis Medina at para king malagwang kapadanan ng Banjo Serrano at para king kaladwa ng Reverend Monsignor Francisco Lansang and Reverend Father Aquilino Ordonez at ring sablang kaladwa king purgatorio. Ingke katamo pong kapag masusyan ning banal a Eucharistia, panimuna ng Reverend Father Angel Amir R. Gamboa, ingkura paroko ning parokya ng Santo Cristo del Perdon, king Villa Julita Subdivision, syudad ning San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayang ikantangeni ing dalit a pamuklat. Amen. Ing Ginoo tatahid karing puso tamo king lugod at king kabibabata ng Kristo. Yasanang parating mantabi keko. At keka antimurin. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ng misteryo ng lugod ng Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamo at ipanagibuking Ginoo king patawaran ang pompasik ng anak tamo. Yagkas tamong hinimiyag na nagnaning kapanisyan. Aminan ko. King Dios ama pamakalulu at kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayad, ulinita, ipanigapo ko kang Nuan a Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos aginuta mo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad ring kasalanan tamo, idala na katamo sana, king di alang angka. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, biryan mong ing malugmang induning anak mo, mantabi at dumami kaya, kabang mamayubeya king krus. Ipagkalumusana king ing banala kapulungan mo, mabiyasayang makiyagom, king pamaylasa ng Kristo, banya namang mga itulid milawk, king pamanyubli ng nepye. Itiaduan mi keka o Diyos, kapamilataning ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo, king kametuaning banal espiritu, manggaman king alangang ka. Amen. Makiramdam tamo po king luterhiya ning amano.
Pamamasang ibat, king libro ning propeta Jeremias. Deng sabla daramdaman ko lang bubulong, makapadurot ke katamo, ing makapangilabot. Isumbong tayo karing at syuking kayo payan. Agyang ding matalik kong kakaluguran, panenayan da ing kakong pangabagsak. Ngarang sasabi, marahil akwa ng malinlang, kanita, arakap tayo, at apagbenggansan. Dapat ika, Gino, at syukasiping ko, masikan ka ampon mayupaya, at detang ka kumaglupig, mga buwala. Mga pakarinelang alang-angga, uling ela malyaring magtagumpe. Ena makalingwan kapilanman, ingkarelang kamarinayan. Dapat mayupayang Gino, king alang pa mga biran, taong makatuliran, kekalang panyubukan. Balo mo, ingat syo karing pusura at kaisipan. Inya paboren mong akit ko, ing pamagbenggansa mo, karing kalaban ko, uling karing gamat mo, karin ko binili, ing nasa ko. Pagkantaye ing Gino, puryanye ing Gino, liligtas na la ring magigipit king upayada, ring taong emayap. Ing amano ning Gino. Salamat King Dios. Gino, ibuklat mo ring matami king katutuan, dikil keka. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Kaluguran da ka, o Gino, ika ing kakong magdepensa. Kaku ing Gino, antiyang batong maragul a mauugun, antiyang pader, amatibe, ababye kaligtasan. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Ing kakong Diyos, batuyawaring matibe, amagdepensa kaku, at antiyang kalasag ko. Puryan niya ing Gino, nga kung kukulisak, at miligtas ko karing sablang kalaban. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Makagapos ko karing tali ning kamatayan, tatangen nako ning masalusong agos ning kasiran. Miras ko king bingit ning kamatayan, at syuna ko king oras ning kawakasan. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Parangalan tayo pungeni ing mayap a balita. Ligayat kapurian keka, Kristong Jesus, aginumi. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka. Ligayat kapurian keka, Kristong Jesus, aginumi. Ligayat kapurian keka. Ing ginuman tabeya kay kayo. At keka antimurin, Pamamasang ibat king maya pabalita agpangkang San Juan. ligaya keka o Gino. King panahon na ito, pasibayo lang dinampot baturing Hudyo, bareng basibasan, inya sinabi na karela. Pepakita nanda kayong dakal mayap, ay bat king igpako, king sano kareting, ing bakit pamisibasan yuko. Peki ba't da? Babasibasan da ka uli na ning mayap mong dapat. Nuni uli na ning pag maglapastangan mo king Diyos. Uling babansag kang Diyos kabang metong kamong tao. May kibat ti Jesus karela. Waring makasulat king ke kayong kasulatan. Sinabi ko, Diyos kayo. Nung ausa na lang Diyos ning kasulatan ding taong
didina na ning Dios king amano na, malyaring payalyan ing kasulatan. Pin, pilit na kayong pinili na kayo ningigpa at tinubod na ako ketiking yato. Makanano yung asabi ka na ako ngeni, ing lalapas tanganan king Diyos. Uling sinabi ko, ako anak na ako ning Diyos. Nung kudaraptan ing parapat na ningigpa ko, kayo sukat maniwala ka na ako. Nung daraptan ko la, agyang kayo maniwala ka na ako. Karin mo mang dapat ko, sukat agyo yung maniwala, ban abaluyo at aintindihan, kingig pa at syuka na ako at syuko kaya. At pasibayo ring pekikwa ng dakpan ni Jesus, dapat ikwa na lang linlang. Pasibayo mintay Jesus, king kasumangid ning ilog Hordan, king lugal nung nuyam mismo meminyag iwan. Menatiliya ka rin at dakal na ring taong mintak kang Jesus ngara. Alayang depat milagro Juan, dapat tutuing sablang bagi sinabi na tungkol king taong iti. At dakal na ring taong meniwala kang Jesus ka rin. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pa, abak po kekongan. Maya payabak po amo. At tamo po ngayon aldong iti pagmasusyantaya ing komemorasyon king Biyernes Dolores o ing pitong lungkot na ning Nuana Virgen Maria. Po. Nung lawen nyo po ring liturgical books kining aldong iti, akit yu po na ing Biyernes Dolores sa Amanuan Tamo is actually just reduced to an opening prayer. It is an alternative opening prayer for this Friday. Bakit? Kasi tandaan tamo, ring eganaganang memorial, alinob, kilob na ning Kwaresma, they are actually reduced to a commemoration. At buri ng sabyanita, pwede mong gamitan itang opening prayer na nitang santo, pero itang aliwang pangadi, ketanungan keng Kwaresma. Because we are supposed to be focusing ourselves to the suffering and death of our Lord Jesus Christ. Anyapin ba kanya niyang akakita mo? Pero, atsuyo pa mo rin, ketang opening prayer. Bakit? Kasi, para kay katamo, ing pamigaganaka king ima, marayo king pamigaganaka king kayang anak. Anyapin, 1 week before the suffering of the Lord, we remember the suffering of the mother. And our first reading would remind us of one true thing. What is that? Vengeance is not for us. It is for God. Ing pamag-iganti, para kay katamo. Iti para kingapong ginuya. Nung balo tamong makatuliran tamo, balo tamo nga ng San Pablo, at syuking panig tamo, ingapong ginu. At nung at syuking panig tamo, ingapong ginu, ninuwari ing manyambut, laban kay katamo. Anyapin po, siguro dapat lawin tamo king kay katamong puso. Itamo ba talaga king puso tamo? Ing atsyu, itang kayapan. Kasi po bandang talbi, we want revenge because in the end, mo naman mayaping at syuking puso tamo. Anya, dapat pakalawin tamo. Bakit? Metong po karetang hula ng Simeon, mo. Nga nang makanyan, ing lungkot akasing taram ning metong punyal, sugata na ka. Bankanta nga na, ding puso, the ring dakal la tao, nga nang makanyan. Mibuklat la. The thoughts of many hearts will be laid bare. And this, we need to see.
Because we can actually, sabi ko po, ning mangumpisal tamo, ning kay nakatamo karakal sa sabyan. Bakit? Kasi mamotuliran tamo itanggewa tamo eh. Buri tamong palto na itanggewa tamo talaga, naman mali. Pero king ka matutuanan, in the eyes of God, we can never fool Him. Tayo pwedeng lokwa ni nga pong Ginoo. Bandang talwi, balo na talaga ni nga pong Ginoo, nung makatuliran, inggewa tamo, o nung mali. Anyapin po, ing dalita pakibat ngeni nga ng makanya, Ginoo ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. We should have by now known that our God is a God who knows us inside and out. We can actually fool ourselves and pat ourselves in the back and say, ay, gusto naman yung gewa ko makatuliran naman yung gewa ko. Pero, nung ingke kang konsensya, ustuya, if you have a correct conscience, erroneous in conscience mo, ukil-kilana ka at ukil-kilan ning konsensya mo. Yabin din ngaliwang bubutaking confessal, sabihan da, Father, hindi ko alam kung kailangan ko bang ikumpisal to. Kasalanan ba to? When in doubt, confess. When in doubt, confess. Why? Because probably, or most probably, your conscience is the one telling you that you need to say this. No? Ini sasabyanan ng konsensya mo, kailangan mong sabyan. Agyanging utak mo, even if your rational thinking says, no, you can actually rationalize that. You can actually make reasons for it. That's why you did this. But in truth, ika mismo, balo mo, ating mali. There is something wrong. And if we know God, who is a righteous God, He knows us. He knows when we did something wrong. But the consoling part of it is, because He knows us, we must also know Him. And He is a merciful God. Therefore, if we come to Him with contriteness, He will always forgive us. Then thirdly, my dear friends, the gospel tells us, Jesus is trying to tell the Jews, I have shown you many good deeds, for which are you stoning me? Sometimes, my dear friends, it is not only Jesus who finds his lot with this problem. People have done good things to us. Probably they are not all good things. They have also done things that have hurt us. But let us not forget the good things. Kung minsan po kasi meron tayong selective memory. Mas natatandaan natin yung mga panahong nasaktan tayo kaysa dun sa mga panahon na ginawan tayo ng mabuti. Kung minsan, ang dami-daming ginawang mabuti ng taong ito sa'yo. Minsan ka lang yan masaktan. Para bang lahat ng kabutihang yon nawawala. It all is washed in the drain. And we forget the good things that this person has done. Sana po, yun yung isang bagay na makita sa atin bilang Kristiyano. As a Christian, we must always remember the good things and learn how to forgive the bad things. Dapat marunong nating tingnan yung kagandahan. Kasi ang Diyos, yun din ang hinahanap sa atin. The Lord looks for what is good in us rather than finding fault.
No? Pag na ang ating pagtingin sa buhay, no? Ang tinitingnan na natin lagi kung saan nagkamali, kung saan masama yung tao, hindi na tayo nagiging Kristiyano. Remember the sinful woman caught in adultery. No? When everybody was looking down at her, Jesus bent over to make her realize that in the end, you are not only the adulterous woman. You are woman. No? Ibig sabihin, babae ka, no? Kahit na nagkasala ka. Sana rin po, no? We make people around us realize, yes, they are sinful, but they are bigger than their sins. This is what the sorrowful mother, no? Our Lady of Sorrows, is trying to tell us. No? She weeps for us, her children, because we have sinned. And hopefully, we do not actually let ourselves be overcome by the sins, because she knows deep in her heart we are more than our sins, and we can go above them. No? And like Christ, may we also show that we can resurrect from the ashes of our sins. Amen. Kakaluguran, ipanigabuta mo kang Kristo, King Cruz, ing metong sa bagal karing dakal, alubos kamoritan naman karing aliwa. Manalangin tamo King Diyos, ing ibuklat no ring matatamo, at atuklasan ing kayang divinong kabyasnan. Nga tamo ngening manalangin, Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Ginu pakiramdaman me ing balayan mo. Baning Santo Papa, ding sablang obispo, ding pari at relihiyosa, at ding sablang Kristiyano, atuklasanda ing sikanan, makatupad karing karelang katungkulan, kapamilatan ning alimbawa ng Mariyang Indo, ning banal a kapulungan. Ipanalangin taking Ginoo. Banding sablang mamuntukan king gobyerno, pagkapilitan dang apayiral, ing kapayapan, at makaganap mipnong katapatan, king karelang katungkulan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Banding pakakalulu at ding magkakasakit, lalo na retang masakit, mabiyasa lang sumuri at makibat king kasakitan, akarelang daralan. Ipanalangin taking Ginoo. Pakiramdaman me ing balayan mo. Banding talaturo, king karelang pamikalat belwan, king lugod at katutuan, karenla manalumpakan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Para kay katangan, itang memalen ning balayan Kristiyana, mabiyas sa tasa ng tupad mipnong kagiwan, at lugod king kaburian ning Dios. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan, at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaorasan, ring kapagnasan aparalada, ring kay katamong talapakiramdam, king radyo, at talapanalbeking online streaming, kareng miyayaliwang programa, ning kay katamong radyo, at ring makapasubali ng kapagnasan, ning radyo ning kay katamong arkidiocesis, at ring sablang magdebosyon, king Birhen Mariang Dolorosa. Iyuli no sana king kayayanang maligaya, ring kapatad tamong mayangon nabi, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Maligayang igpa, inatad mong minuna kang Maria ing maya pabalita ning kaligtasan. Ipanigabumi ing kambe ng Maria, ikami man, akamtan mi sana ing sika ng tupad king malmong kaburian, ape pakilala mo ke kami,
kapamilataning anak mo, Yesu Kristong ginumi. Amen. Dalita mo po para king pamagsadya, karing ayin. Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, sigpanglubos mayupaya. Tanggapanes sana ning Ginoo iting dahon kareng gamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, ning pakalulu, tanggapan mo sana, king ikapuri ning kekang lagyu, ing panalangin at ay niyang pami keka kaniting pami parangal, king Nuana Virgen Maria, kabang makatalakad yang darami king siping na Krus Kristo, kayabemi anting malugod ming indu. Itiadwan mi kapamilatana mo ring Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ake kayo. At keka antimurin, Itasyo laring puso yu. makatas na laking Ginoo, Masalamatan tayong ginung kekatamong Diyos. iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampong matuliding pasalamatan da ka, kapilan man ampong luman ka rin o ipa. Diyos, king alang anggat lubos mayupaya. Kang parangalan miya ing Nuana Virgen Maria. Mapalad yang dili ka ring sablang babay, ing malabirhen na kaya kang piniling maging indu, ning bugtong mong anak, king kayo payaning banal espiritu. Ing Birhen Maria, meging tunay ning indu ning kaya kang anak, abait na, antimong sala ning metuyato. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel ka rin banwa, dalit ming ligaya mo, layon makyabe kami ngalang tuknang dampama miya kapurian keka, at ngaming ening pupuri.
apining banal o ipa, iking sibol ning sablang kabanalan. Ulinita ipagparalampumi. Itugtog ming espiritu, mantimong titipang hambun, kareting ayin mi, pan mi pabanalan la, at para kaya kami magawa no mang katawan ng pongdaya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, at bayo na kusang lubdinaw ning biyena, kinpamaylas ang pong kamatayan. Kinwaning tinapi, pepasalamata na kampong pinuri, piraso ning tinapi, dinwang niti ka rin kayong disipulo at ngana, kuwanan niti, ikongan at mangan kayo kaniti, uling iting katawan ko, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kebat nga punan kinuaning kalis, pasibayo pe pasalamata na kampong pinuri. Dinwang niti ka rin kayong disipulo at ngana. Kuwanan niti, ikongan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo pong alanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayong pong para karing sablang tao. Panketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigaga na kayo kanako. Maulaying misteryo ning kasalpantayanan. Cristo medeka, Cristo sinumli kang mebe, Cristo datang ka, pasibayo ikaw wakasani panahon. Cristo medeka, Cristo sinubli kang bebe, Cristo datang ka, pasibayo ikaw wakasani panahon. Inyang ngeni gaganakan mi o mapamakalulong ipaing kamatayan ng pupampamanyubli ng mepye. Daraw niya kaya iting tinape ning bie, ang poing kalis ning kaligtasan. Lain min pasalamatan kaya impe palyarian mo kaming matampang, tala kadarapan mo ang pong sumuyo kaya. Ikaming ansa ng misulusulok king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami ang ting metong ning banal espiritu. Ganakan mewig pa yung banal mong kapulungan na makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap king lugod, kambe ng Francisco a Papa mi, Florentino a obispo mi, Pasiano kaya kang obispo emerito, ampo pa rin sablang pari ang pong diakono at yung sablang susuyo king banal na kapulungan mo. Ganakan mula naman din kapatad ming minuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan ng pamanyubling mebye, idala mo lahat ding sablang miyaw na bie, king pakalulu mo, ketang masala mong arapan. Pakaluluan mo kengan, kawan mo kengan karapat dapat magkamit king bie alang angga. Ban kaya benang Nuana Virgen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na. Kambera rin mong apostol, kambe ng San Fernando, San Gabriel, Arkanghel, at ding sablang banal. Ami biyebye kalugod-lugod keka kekabaning panahon. Apuryan ang pong apaligayan da kasana, kapamilatan ng Heso Kristo, anak mo. King kapamilatana, kambenang pong kaya, kagum ning banal espiritu, sablang parangal ng pong ligaya keka, o panglubos mayupaya, manggaman king alang-angga. Amen. Manalangin tamo para king panyatang na ning kayarianing Diyos, busal tamo. Ipamiyat jupanwa, isang yaing nag
Paghabos mo kami kisablang marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan kim panahon ni. Pan king kaso paning pakalulu mong parati kayong mitimawa kim pamanali paning kasalanan. At mikabyus kaming alang kasasagkulan kisablang kaligaligan. Kabang paninayan ng pumpagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. Huling keka ing kayarian at ing kayapayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang-angga. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi ng karing apostol na kapayapan lalakwan ko ke kayo, kapayapan ko babiye ko ke kayo. Emo siya babalik na ni ka kaming kasalanan, nunay pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal mong kapulungan. Pamayapan mo yung pompisan, meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alang-angga. Amen. Kapayapaning ginuman tabe sa kapilan man ke kayo. At keka antimurin. Yang pangtayong waganing kapayapan king metong at metong. Cordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan iyang pagkaluluwan mo kami, pagkaluluwan mo kami. Cordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan iyang pagkaluluwan mo kami, pagkaluluwan mo kami. Cordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan iyang ibigay mo kaming kapayapan, ibigay mo ing kapayapan, ibigay mo ing kapayapan, ibigay mo ing kapayapan. Ngayon kordero ng Diyos, ngayon milalakoking kasalanan ng yato. Nuan laring darano pampong kakawa, uling mi pakabisyan lang. Ginu e kumatampang tanggap keka, dapot iagkas si may nga mano mo, kumayap na ako. Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they crucified my Lord? Oh, sometimes it causes me to tremble, tremble, tremble. Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they nailed him to a tree? Were you there when they nailed him to a tree? Oh,
para karing makiramdam karing radyo at manalbeking online streaming. Ae makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayan da kayo ngeni king pamangadi kaniting dapat ding espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapot pauli na ngening pinandit, era kaatanggap king sakramento, umeka muman espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko kaya ka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Abe-abe taya pong pangadyan ngeni ing panalangin king indong Birhen Dolorosa. Bapo Maria, pipno king lungkot, ing migpakasakit, a pinakura king krus at syukeka, ika ing migsalbat karing sablang babayi, at kayantabe nakaman king pasyon, ding kekang anak ay Jesus. Santa Maria, induning men at bus, idake mo kami king kekang kasakitan, ipanalangin mo kaming makasalanan, ameging sangkan ning pangapako na king krus. Ngeni at king oras ning kekaming kamatayan. Amen. Birhen Maria de los Dolores, ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod ngening tinggap miya ing sakramentong iba't banwa. Adwan mikeka ing pakalulo mo. Parati kay sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Virhen Maria. Atok yan milasana ring kayang bakas at masolong makiyagom king misteryo ning kaligtasan. Itingan adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeyak kay kayo. At keka antimurin. At bendisyonan na kayo ning lubos mayupayang Diyos, ing Ipa, poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen. Umena kayo king kapayapan, ing tula ning ginuya sanang maging sikanan niyo. Salamat King Diyos.